Бүтүө кеһинен эхеги Сакаер информационный биринин көрөгөт студияга Евгений Тойтонов лебин магнекл гастык бүгүнгү берибиттен. Илдархан Хуклин регенергер цифровой урутан сайды территориялар интерьер тухунан адитин дойду премьер-министр Михаил Мишистин ыйата. Балаган айбастыгы күнүттен республика оскололаргар юэлак традиционный ниманан сагалныйла. Бенгахан Асулуғын самай ұғып, 22 негелегер бұл күйін саңа қочуылнайы үліға келеректірі. Культура онна искусство колледжа бұл күй үйрақ жылығыр абитуриен нарттан экзамене дистанционны неманан тұтар. Республикаға бейт тарбаққа баттынар үтеу ұчутал Георгий Бесонов бұл түрі абитай 105 сыла. Илдархан Асен Николаев ұғы клинерге энергер цифровой ұрутан сайды территориялар интерьерге дойду премьер-министергер Михаил Мишустинға әті екітіқті. Білетен үтіққа Благовещенскайға бүкінерге ұғы клинерге энерген социально-экономической сайдыларын тұла бұрабытылства қамығиетін мұнеға ұйтылар. Асен Николаев білеті әбетінен цифровой ұрутан сайды территориялары бар боллақтарына үрдік технологиялар бизнеске сөпті ауслуы етерілдер. Эргенлерін неке сайдыларғар түхі күз болар. Ұғы келінгі Россия бастың IT компаниялар офистера кинера үлелі атақтарына үлбі қамнастақ үлі местеті тақсы етеден Илдархан Тоғалата. Конечно, вопросов очень много. Мы отдельно рассматривали вопросы газификации Дальнего Востока, вопросы, связанные с балансированностью бюджетов. Уверен, что вот так, проведение таких мероприятий здесь, на Дальнем Востоке, очень важно. Я считаю, что это сегодняшнее мероприятие позволит нам продвинуться по ряду направлений достаточно вперед. Вот. Я рад, что он поддержал мои предложения по IT-отрасли и сказал, что вот, ну, именно ребята, которые занимаются инновациями IT-отраслью в Якутии, сегодня уже получили возможность благодаря решениям президента страны, благодаря решениям правительства страны как раз работать, творить уже здесь, на территории нашего Дальнего Востока, на территории нашей Якутии. Итинитенге мунняққа Илдархан көтер ал лизинговай программатын қаттан көрер тоғыстауғын әтті. Білігін көтер олар энергер бит, ан сүрбет өт, онына ан 2 хәмелеттер онылырғар. Росияғын ұхолылар ил 114 итіне байқал көтер алырын оңыран тахарыны түргеттер иділерін әтті. Оның тахынан білігін ұхы кленерге енеріттен сақа сирері, Росияғын ұхолы бұт супержеттері көтеттерін туғынан Айсен Николаев ихетінерді. Күн бүгін республика балансығыр 5 маннық сөмелет бар, бұсылға өсті үз келектақ. Өстел бәғы ұлан салғын транспорын саң дарга үчүгей лизинговой программа иденер ден Илдархан әтті. По поводу остальных предложений очень много разумного. Точно по самолетам, да, здесь такие поручения будут даны. И с нами был здесь поездки Иванович Борисов. И, пожалуйста, соответствующие предложения сформулируйте, направьте. Ладно? Спасибо. Аспыцукуға республикалы ұстаргар коронавирус табы жанақсана кейін корот көрдері үйтін қоғарда бұтығынан суға штаб рифінігар ехетінерділер. Ол құрдық жүк ұскайға сүйірбе кекеге ғылжыбыт боллағана, ол ұстарға сүйірбе бескеге коронавирус табы табелетенді. Ордық әлбәк кейін нерінгірі орионығары ғарида түйет, мейірнеге онына қаңыласқа үсті, үхәбілі, бүлі, өлен, онына чурапчыл ұстаргар иккілі, онтан мәңе қаңыласқа хунтарға, нүрбаға, өлекімеға, онына ұсалданға бейірді кейі ғылжыбыт табелетенді. Те населенные пункты, в которых, значит, у нас нет зафиксированных случаев коронавируса, которые являются отдаленными населенными пунктами, их, соответственно, ждет и необходимо провести традиционное 1 сентября с участием, значит, всех школьников. Те населенных пунктов, в которых непосредственно у нас есть зарегистрированные случаи коронавирусной инфекции, независимо от того, и имеются случаи, которые проявляются в настоящий момент, рекомендовано с Министерством образования Республики провести отдельно линейки по классам 1 и 11 классов. Перед социальной сферой поставлена прежде всего задача именно перед Министерством здравоохранения Республики для того, чтобы эти линейки прошли, значит, достаточно четко с соблюдением всех санитарных норм.
Онтон Юрехонна наука министре Михаил Сывсов етінер бетінен балаған ең бастығы күніттен республика осколаларығар Юрех традиционный неманан сағылныға. Оларын Юрех кығылара, кыласқа оақсанын атчатан дұ, дегі оларын әрі Юрен ене сөргітелерін дұ бейлері бұхарықтыра. Күн бүгін терілтелер саңа Юрех жылығар білімленелер төсі сүрбе оскола, төсі соту тұхуян онна, сетті он әбі Юрех тәхенжелері оғылыр көрсерге білімлер. Онтан сетті ұлысқа онна кейін корыққа бұлантан қалы білетінер. Сахасерин үрдінен, сүрінен беге қайдақ бүйретен келбепетін күрдік бұл коронавирус үнгені. Оның бүйрақпетін сағалды қатықты ақпыт. Республика үрдінен беге оның бүйрақты әйіне олы бетер ұрқылу бұл коронавирус келенініне барын күрдік. Тәрі еқпетін сөп 139 нәлені лақ пуыңа. Бұл нәлені лақ пуыңарға бүйінгі тұрғынан бейбілер бітінен коронавирус соқтен. Коронавирус инфекцията бар улустыргар беге очна улатар класска ыңыран. Олары хим бир үйретех тәхпет. Оларын бидди клагы класы хигер месте тибет пулана подгруппаларга арарталамыд. Берни халгыбын мәңе хаңасылуғын самай ұғык чема екін хелегер бұйыл күйін саңа қачолына үліға келер яқтыра сейлі Артур Старстен. Бұл күйін балаған ұйыттан жүйімі екі нелеген ұлықты ақтыра бары әдетір сетімге қобын ұлықты ақтыра онына білеген үлі күзге барар. Ол күрдің нелек үйе өттін сылағынан қатшығыр, оларыр же коммунальны қағайызды ба қочуылына егір, сыңырдан ұңыру үліте барар. Бұ қочуылына 4 ұлықты ақыттан иккеті ал жанан кәйінен олар еркімдері келбет. Антон Нехилек алларанғы түлбетіні жерлерін оттырын саңы құчуылны сылағынан қатшығықтақ, армон қатшықтымы тіппетінесті ақтарілті бүйін төт олары жеға әтетір сетіме дердебет, өпсая 12 аңар километр ұсталақ тұрба тардылы бұд. Өппұтын маспұтын мүрттен бары де от үрмейінігер. Бүйедаттың хен олықтан қасыбаққа шөй бәдеме тұғысыл Саңа құчылынай үліға кейререгері ұрайын бюджеттіптен 13 аңар миллион сылқубай көрілі бүд. Онтан жейлерге қолбағыны ұлықтақ жағылта ойым мұд. Нәхілек бүд жана қас бейді ғалттан сүйісті түгіншаны бары күтті ғаммыд. Қателіне бүдін тұсты бары бұ нәхілек жана бары үлілен қамсан тәңгі субботниктан. Сентябір 15-ті ғалатығар үліға келдер Икі ғылай 4 мегаватт күнім тұлақ саңа құчылынай ұғық түлбі жерлерін оттырын күңі кімге сылағы беретін қолқұтық ұйықтақ. Білеген армон үліғеттірі құчылынай ұғытын күйін ұғықтырын білімнерге үлілейлер. Манна ұлықтақ жон үліға керектақ. Ол күрдік үс оператор онына бір тұрақтырыз. Ұқтыр бұл тұқтыр де автоматический загрузката трахтанан тасөттүнен кутулдар. Уну ол оператор бы туунары көрө бол автоматикаты нере төгө градус биректен барын турурур, чоңну тур бейтөттүр. Армон хачактымы деп бетнесте актарылды. Мен каңгыласылуугар сеттис нехилегер. Саңа кочолмай үлөгө киллерер. 22га сула ие мүлктөк болан кулун тутарга тутуу материалын агылбыттар. Чок саппага билинги тургунан 500 тонна келен сытар ол сул турур дире диектах. Артур Старостен, Саха телевидения, меня хангалас. Усалдан улугын кинне медбалыгата дойдурдинен дорубия харыста болын. Саңарды ден программа тыгар ки бедбалыгалартан биддестері болар. Манан себястен оты егар оғы поликлиника тыгар саңа бұрудуванялары ағылылар. Оғы поликлиникаларын сайыннарар онна оғы бастық өңгене оңыру программа чертетінен қырачаннар харақтарын көрір әмтир, узи аппарат, саңа күнсерін көрбет оғыттан сағылан көрір алтта ханалақ екігі аппараттары кәлелер. Маннанан специалистерінан менен үйеді қаған сотырыка менен ұғыдыр обетін тұғығар ұйтылар үлі күйір еқтәқ. Атын бігі бұл ұлыс бұтығар ұғыбыт поликлиниката әрге приспособленны ғуағарге жиға ремонтанан, косметическа ремонтан ұғылдан тұрар. Ол ғынан баран бігі бұл оборудованияға білген атын бұл ұламмыт бұл поликлиника бұтығар лицензия ұлытығар үлелі жабыт. Онан отчығына ұрыққы құрдық оғын нәтін Улахан поликлиникаға бігі ұңырбаққа бұд бәйлерін мұнна оғы жетігер көрір тұғықтанны бұд.
У студионнары директора туту улетигер тюхи күз болар, төс юстен тақсы дәркеге республика раз уғығар туту көлелер. Ол хейгер үтча таммаға тиен әлбәк квартиралағы дене тутуға күттігер. Ленин улысатын 616-гар әлбәк квартиралағы дене туту көхтеоқтүк барар. Студионнары директора манна тұрғырбута неделеттен орты. Уалаттар тас тутуға бастығытын ұлсыбыттар. Білігін бетон кутан тірите хорута сылжалар. Чурапчы институтуттан кәлбит Аркадий Андросов бүніне скважнаны тутуға үлілебіт үріяқты. Бастан арматуралары тағы. Тағын баран. Оны котын байығы дейін. Усиление этим мы разрушим. Если колонна тролла, то усиление ураш. Олоронок байт линими. Барта байл лутон, хаятин кайна кайнар. Бетон залив кланар. Үрдінен анынан көтімәқтік сүйген нәхір бұғатын табылы бат. Студенлер сарсырда 9 частан үлі атақсалар. Бір част әдетті түйет кейе қойқы дері туту частығыттан барбаттар. Бұлырын Ростевка барағы жүрдім. Мирный говорят, что потом есть строй тряд, перебивал было. Сада толстан, кихат толстка дерели либо там и рахана была, береметтина, так или вид чей. Отут тоз квартиралах таз туту харбах жеттен улықтоқтыру көрі тосқолынан оғылар. Өсе бір сүйбе алта квартиралах же Ленин улысатын отут біргер тұтылдар. Онтан бұл манна үс біргеді үлімнер. Бұны делаға әбі сәтті студент келекті. Блин, ну, все это перекрытие такое было тура. Он у таганан была на какие-то складка уже урлан битте. Блин, бу каменщик тарбун, все это ската харары те размет калрин бирядя вот. Он у тебя корогу курду фасад бля теме. И какие-то спасти бите нараш. Утепление бара тура, полистиролано. Толыру хачылдыыны тағынан жет ағыр бұлағаққа тұпсағайдық оңғылуаған. Ититер седеме коммунальный қағайысты үлігеттірі тардалар. Онтын студенлар балағаныын ортатуғар дейірі үлілектірі. Ұслава өтішей, манна чуғасы кедей бер біттіра, жағына идеялар. Онна барабытын тарғатан үшеват келар ауыт, күнге үсті аталар. Подога бару балтара үйт Же онуға дейірі уалаттар бұға қата түбігірі өқтірем, қамнас ақсы өқтірем. Кеннер күстерінен аммаға таз жиелері тұту тетімірен, саңа сылы көрсі, сетен қотон бүді өқтірең. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Амма Чакускай. Горный Лугун нехлене жарықта болудың кейіне онына Артикатағы Сударыстыны Агротехнологический университет бергілі лилер. Бұл чәрчетінен бәржігісті аққа истеннен кедетігер анал үйерек ұттылар. Бұл бұйдаға он ұлыс ұлықтауы саяпқа берін интернетнің онына бердилен тұстақ тілетеға тиен жарықтан алар. Мелетен әттіққа манны курс бастықытын тәрелі бәд, бұлырын туяра татар инновациялыны қантырағынан өбіл ұлан бәе жиладын тәремеді. Білген кенен омну атағар тұран опытын үлестер. Туяра Валерия дизайнер, технолог и детин бағалабыта курустары ғытырға, өре тәрге тәкайарға олық болар. Ату білеген август ой болан ары нагурусқа бұт ағаяқ. Джон отоннур, оттур, олген заказ бұт ағаяқ. Олген бұ әбі өретен ағалан әрәбіті. Чугас сұттар, тейтші ғытыр, нәхілектер әме бағалар. Ол күрдік кәптін, мағарас, теоретически заочна тугун барабатын үйретебит. Онтон агаяқ күн бу практически келендер ымпыгын чыппыгын чиңетен үшүгөдү үйренен сетигилиакты бүтерихтере. Бүлүлугун бастыгы күлүячачанда производственный кооператива сайылыкка 200 такса ыгыннегы сүйүс отут нюрей көрөристер сиһили келер материалга. Күйәқ сереметчерәңіне ақ чашанда сайлыққа кей хәңі ұғам. Ол күрдің манына первай күйләт производственный кооператив 200-тен тақсы ғынник ұнаға бәрт денлік сайылан тұрар. Ғынник сұттар ағыстар күнге үсті ғыбыт үйттері 2 тоннаға тәңнігер. Местетегер сөйгей дейлер, нәхілекке келлерін арылылар. Еті күрдің сайлыққа үрін елге үрігелі сүйрер, үрін аз ділей араға болан олықтоқтарға тейер. Когда я вон толсолга, то я хочу сотен министерстве, тен сайлык тахам программа тыр кирсемит. Эби диету то бут сангатитик молочный блок сайнг у хитиме вода пробат улягатиллер дебит. Она самая улахан кен то бут урдукурилях от линии такелен 100 киловаттах подстанция торда. Отутга бахналах бут. Онна эби эсихан кухн силестибит. Онна
картошка, олар дарбаған алақпыт, оны картошка бұт үйнағына үлігеттер бітер, үлерттей біт, онына күхін итей алық бітігар сей біт. Қандық бағарар әйгеға үлелер ұслобияны тәрейі, үлі көрдер үйтін тоғыда дейір қайысты бағалай атшыта, ол күрдік манна сайлық тағын программатынан 12 оларар жеті толлы бұта, аны бұйыл кәлін от линия тартырдылынна, онын үлелерге оларға үтшігей, женін кәлін сайылырға оғуабай. Келме олында әбітім ұратты. Бұйне пыка басты көтерілі артын. Білген бұл бітігер ұслобия лоңы ұлын. Әдер үттеттер кәлін көмілігін. Опытугар, үлевитер көмілігі жалар. Мұна жыған, тарбияға атыған. Мұны үйел айы бәкті, оғырға, теплесе, құртылас көйін үлевит. Оны бұл, бұл ғана бұл ғат дейді бі жаға. Оны бі ұлыс жалтыта. Бі жаға интернет, спутниковы интернет бәліктәтілер. Оны бұл білген басауынан. Үләне сыңнялаңы жөрелән еті құрдық сайылыққа өссе бір үтіе сайын ағын ерер, ұнтаны әнек сұттар, бастуықтар ферма тұру үләхеттері, қорғыр мостағы дәлеттейге, үріңілген үксеттейге, ұғытар үләлері үтіе түміктерді. Олаты өбігі сетеме бұсты бат, төрі жарық салғанар. Александра Қабытшарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Республика биік тарбаққа баттанар үті өчутала Георгий Евдокимович Бессоны бұйыл түрі әбіте 105 ыла. Кені қалылар бұд бір ұлақан хелестебетінен той бұқайдағы қырайы өртер түмел болар. Музейге ұлыстағы корреспондент сұрытты. Қанық бағарар дойду дерен ұстория лақ, кен тұттар сөйді жоннақ болар. Ол күрдің той бұқай селенетігер көк культураға тапталы өскеппет, әдер натуралистарға үлі өріяғын еңірбеткенінен Георгий Бессонов болар. Он кылағы бітір еқпар дәрі жүрнаскай станцияға. Бұ батан етескай саатқа мен өлем сен әлбәқ болу десаны бұн. Олыққа тапталы дөңгі сәргеға, күлгі сүйілгі айылқаға сүхияны. Бұ мантан мен үйраққынан ұлбытым дәрі әқпіна. Олыққан сүйіс қал болу соға десаны бұн. Социалистической үлі жоруая Георгий Евдокимович Бессонов бұйыл түрі бүтті 105 сылын бәлетер. Кені түгінші 935 сыллаққа маңнай тыннақ мұнығы тәрген үліліп бітті. Білігін музой сылтан сыл экспонаттыра әлбән, жеті кәңен бүтін комплекс бола ұлатты. Күрі тестеді қайтар баққа 910 сылы бүтілерігер ол тыннақ мұнығы қабылды бітті. Онтан бұ павлиндар ағалды бітті. Білігін ікке атыр павлиндар ағалды бітті. Хетті қолуы бағалды бұд, онаны бігі кен тұтта кеп сияқ бұдын әп қолу бұр ұржа кені үлетін бігі ағалан. Отчетағы 6-10 сылларға үйнәйі үйнәрі культурата сақа серегер кәлі әлігіне Георгий Бессонов бастықыннан тәрібіті. Ұрқы кемге бұ 15 арас соғыру дойды мастара үйнен тұрар сааттарғыр жону мәне сұрытыннар бат көрдірбет боллақтарына білеген ана мәлде ағағас. Білеген сапытта кен, отып түрге алақыр. Оны табыл Георгий Бессонов 105 ағар демет. Скамейка ұңырағыр әйді біт, 105 леттен. Оның тұпытын білі музей бітінде тұрырық бұт. Оның білген ағай қонығының скамейка үлі бейден ұңырды бұт. Оның тұпытын тұрырық бұт. Бұқырдық бәсіен ұчуытал үләләбіт үләтті үтіе бұғыта майғыта жон өйді бүлігер қалылыр. Нұргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Үтік көлігі татта литературны, художественны музей-заповедник сылығығы арас қайсқылақ үліне бәрсігі әқті күтір. Бұйыл ұлу көйі әтті 15, оның албан аттағы история сылығарынан бұд, аспыт кем тоғылыра қартысқаға ден бар еқтіра Джон Сергей Бейребілін ұланырар. Мұз ұстарайттан сағылан мұт үлі сүрін сұруға музей фондатығыр қаралыстар қартысқылыры чинчиі жоңғы сәргеға білігінлері болар. Бұ сүнкен үліне музей бастықы наушынан сатырудыңға кәлін директорінен үлләуі Михаил Григорьевич Лепсеп онын ұлықтуа қырайы үреті әтчілер сұғы сұм құрдық үйеттен қалар бұттар әбіт. Қомайу қиын үгіз кейі ағата сола білі бәкке сылджар. Ан бастықы публикация бұ күйі Хетті 15 сылын көрсі, бетер әйнер бүтін тәғар бұппын. Онтан болағаны бұтты, қағайсты батыр үлі жібіт тұру үлі жоннар бұтын. Онтан күйі ұғығын көрсі бұ, өтік көлгі ұтылды бұт күйі ұғығын историскі қартысқалар бұтын. Онтан бұ кәлім болағына музей үлі әттері бәйлерің ұрбұт. Бұ кемін әқтар еден альбомы
сергутенеребит. Когда была на барте, кистюрден беса фотокарточка кирехджеребит, сорохтерун билибиттер, антон же бхига сылбут хоркбут, он салган, альбомы сидерар халлахбут. Бойле барата анголох сирне музей инстаграмгар, он тус сайтгар неделяхсан, он ну хартысканан бешеттенер. Онон барджандорын көмөтнен күн бүгүн, сүйс тюрден хартыскаттан үсүс чека кие ата суола чопчуланна. Көлөнөтө көлөнө кеден стана умнула калыга анан бу хеблиген нелектери кери хеджен кас билди бу бетеренер баратын ажас ааттарын суолларын агатын атын барын толору хуруер гына жаханалары чуй буллайды история буллайды бири манна колобура бу нелектен ки бүч өнөрү билбеппит ото билге алтыс бу жомуту билебит онтон хороктор була вообще даны кими даны билбеттер ону бу хамен адла жыланы жарыктан алары бит чакайкаллак. Букурдук жомму сергеби сырдык мөсөнүн үйэтитер аспыт кем тоолара сахарбыт картыскалары тилиннерер үле нехилиек улуус каз биддел октогун кыттыгыннарар историябытын бары бирге сурерге ыңырар кайыската биирене кайрат устах. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениете, Татта. Сырдык онна хара күйстер бэя онна туара жон утарсылара Жыкускайга победа новый эпос ден выставканы арыйдылар. Улука ехет тон бес, олонко, он сылагарана мыт выставканы күнді тастар комитеттерін жетігер тиен көрек қозеп. Выставкалыр салаға билингере бол бакка, аспыт уяға аян тутан аспыт худоғы нюктар үлелері әме тұрда. Манесерге тембериттен онна сели кылың оғыттын оғықтар жон болғым толырын тардар. Хүшчеке қартынаны көрен бағалақтар әрде төліп бөйнен әрген сұрттаралара иденер. Выставкаға интересіне ден бастықы Мосом Агуна Нафтар Дарбаллер, Мамаев Иван Федорович Холобур, он Валана Терентий Васильевич Амосов, Валана Сюрбесия Салан, Тигар Ульян Салан Мастер Дар, он Валана Антон Михаил Старостин, живописи Тутнен, он был Илья Сивцев Графикова. Кин корот квантори Мугарсбер кампус день олру айти технологияга үйертер курус сагаланна. Оғады бір үхім преподавателлері бұл Сбербанк ғранын кыян бұйверің атериендер, 11 күн ұстата 12-леріттен онағыстарғыр дері састағы үйернәтшілер цифровой айти онна нана технологиялары үйерет ектірі. Түмігер бейдерін бір айектерін табыл оқтыра. Білейтен әті қаманды күйреға кин коротка онна үймекен ортос болатығар үйталар. Жокускайда культура он искусство колледжа быйылгы үйрақ жылыгар абитуриеннарттан экзамени дистанционной неманан тұтар. Бұвиллен тұрар коронавирус инфекция татырған ұтыттан хетемняқ, үйраққа кирен бағалақтар бейлерін, айыр жоғырдарын әрдеттен ұстан жүлдір сүбеға ұйталар. Экзамени тұту қайдақ бара тұрарын Павел Никифоров білісті. Айыр жоғырдағы үтча жон культура оны искусство колледжігер верақы кирелдерігер экзамені дистанционы неманан тұттаралары бұйыл бәртседе көстүй болды. Колобыр бұт аттылу ұныты көлін лоқтоғы Алина Шукына кырлы фүгетін күхамнелі ақтық ағыр. Навозыны күч разрывая, петух нашыл жемчужное зерно. И говорит, куда оно, какая вещь пустая. Оны тәне сақалыдан күлір. Манеха колледжке кирийге айыр жоғыры көрі экзамені екі түхімектен тұрар. Онны аңардас бастықыды кірері, ұрыны, қоғану, үнкүйіні, үгені толыру кирер. Онтон еккіхе музыкалны инструменті ойнауын, онны кылы төктү. Оскола кәрнеттен олық кең арты көріктемет әдер кейі же кылы қазаны жүгіннің болуын оларен үтіктен олығын культурануыны искусствыны күтті сетім нир бұланнағы. Бұл Жокускайдағы культура колледжігер социально-культурная деятеліне салағы тұттарса әджабын, қырандық бұттан ұлдыр бұн, әлбәк жаны күтталды ғарбын сөбілі бін, бәғаға бастыға тапыт түміге білі біте, оты тұғы егер кет бұттан ұлғын ден өребін, бүгін екесі тапыттан ұпық бұт, әжівлене жуғотнығы, онына играны инструменте. Колледжік экзамені дистанционы неманан тұту 5 ең сүйірбәйіз көніптен сағаламыда. Отчеттен батчаға дері 500 ағуын үст саяпы кейден, абитуриендер балтыра тұнчақ саннақ бейіні ұстуыны жүйлер сүйбәға ұйттылар. Колобыры Амматтан түріттәк Николай Нестеров хореография салатығыр кейдері бұ нұтча народына үнкүйтін тіксербет. 5, 6, 7, 8.
Бүгін күні верақ қытығыр хореография преподавательдерттен тұрар жүйлер сөбе бәрт болқымтылуақты көрір. Қас қамнан ыны әт сен емегеген барытын сыналылылар. Қанны керілдебілер бағаларын бұхараллар. Бастық этап классический танецтен болар. Екіз видеолара народный танец, современный танец, сололарын италлар, онна общая физическая подготовка. Аграфина Дмитриевна Макарова атынан Жокускайдағы культура оны искусство колледжа байылғы жылғы ұрыққы сылдар күрдік, әме қас дейдіға абитуриендері өрек қылыға. Маныға ұратыда ден экзаменері дистанционнан неманан болла. Байыл болғана бігеге ошыны өрек тәхімдігер хореографическое творчество, этно-художественное творчество на социально-культурной деятельности не из специальности ОМБСТ бюджет не ставит. Мы тогнан бести ого телевидение не ставит так, потому что тогда не рахтенье театральная аудиовизуальная техника, библиотека ведения. Он на социально-культурной деятельности не урахтерге документы тут тут цер. Мы тогнан санат така абитуриендер бежо орун устуну жүлдүр сибега атырджагайн сүрбе бирис күнүгердери итиктерин сөб. Ол кенеттен үхүс түмек эрдебилинен бу ай сүрбе 400 сүрбе 5 күннерегер сүймердемит эдержон бухасибеэнен директори кытта кепсетине агыктыра. Бу культура она искусство колледжигар экзамены туту атырджагайын сүрбе 5 күнүгертүмүктен ега онно сетту он 5 бюджет уйнар местетигар онно 30 төлөбүр дах местага кемнах кирбиттере билдиега. Павел Никифоров, Григорий Охлопков, Саха телевидение. Бүгүнгү сонун мэдээлдин эгер Вирга Карсио кадери.